Steikja. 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 Planta. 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 Umdæmi. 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 Röð. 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 Setja. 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 Fella. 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 Sérstakt. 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 Einmana. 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 Morgun. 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 Tré. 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 Steikja. Steikja. Planta. Planta. Umdæmi. Umdæmi. Röð. Röð. Setja. Setja. Fella. Fella. Sérstakt. Sérstakt. Einmana. Einmana. Morgun. Morgun. Tré. Tré. Hlíða. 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 Húsbóndi. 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 Örugt. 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 Gott. Gott. Gott.
Gott. Fljóta. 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 Eiga. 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 Þoka. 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 Ríkur. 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 Kaupsýslumaður. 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 Leita. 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 Hlýða. Hlýða. Húsbóndi. Húsbóndi. Örugt. Örugt. Gott. Gott. Fljóta. Fljóta. Eiga. Eiga. Þoka. Þoka. Ríkur. Ríkur. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Leita. Leita. Framan. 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 Duglegir. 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 Einfalt. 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 Viðskipti. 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 Fljótur. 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 Mjúkt. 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 Verslun. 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 Stuttermabolur. Stuttermabolur.
Stuttermabolur. Stuttermabolur. Hlátur. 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 Ökutæki. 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 Framan. Framan. Duglegir. Duglegir. Einfalt. Einfalt. Viðskipti. Viðskipti. Fljótur. Fljótur. Mjúkt. Mjúkt. Verslun. Verslun. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Hlátur. Hlátur. Ökutæki. Ökutæki. Dýrst. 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 Járnbraut. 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 Hérna. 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 Koma. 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 Borg. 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 Rúm. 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 Jörð. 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 Rigningarlegt. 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 Blár. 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 Vara. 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 Dýrst. Dýrst. Járnbraut. Járnbraut. Hérna.
Hérna. Koma. Koma. Borg. Borg. Rúm. Rúm. Jörð. Jörð. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Blár. Blár. Vara. Vara. Veiði. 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 Staður. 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 Sólskin. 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 Réttgirningur. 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 Ferð. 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 Þörf. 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 Vinsæll. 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 Framundan. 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 Vegspjald. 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 Veiði. Veiði. Staður. Staður. Sólskin. Sólskin. Réttgirningur. Réttgirningur. Ferð. Ferð. Þörf. Þörf. Vinsæll. Vinsæll. Framundan. Framundan. Vegspjald. Vegspjald.
Leikari. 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 Aðal. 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 Hugrakkur. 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 Bjóða. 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 Þóku. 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 Frægur. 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 Trúa. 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 Vísindi. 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 Hált. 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 Hitastig. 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 Leikari. Leikari. Aðal. Aðal. Hugrakkur. Hugrakkur. Bjóða. Bjóða. Þóku. Þóku. Frægur. Frægur. Trúa. Trúa. Vísindi. Vísindi. Hált. Hált. Hitastig. Hitastig. Og. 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 Atburður. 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 Ökumaður. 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 Tapa. Tapa. Tapa.
Tapa. Skýjað. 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 Stemma. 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 Klassískur. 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 Sammála. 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 Uppgötva. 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 Levun. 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 Och. Och. Atburður. Atburður. Ökumaður. Ökumaður. Tapa. Tapa. Skýjað. Skýjað. Stemma. Stemma. Klassískur. Klassískur. Sammála. Sammála. Uppgötva. Uppgötva. Levun. Levun. Rúta. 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 Gleyma. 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 Fötu. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Fara. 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 Aún. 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 Hringrás. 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 Búðareigandi. Búðareigandi.
Búðareigandi. Búðareigandi. Saman. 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 Ótrúlegt. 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 Rúta. Rúta. Gleyma. Gleyma. Fötu. Fötu. Benda til. Benda til. Fara. Fara. Án. Án. Hringrás. Hringrás. Búðareigandi. Búðareigandi. Saman. Saman. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Lána. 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 Snofi. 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 Hjarta. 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 Hala. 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 Tungl. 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 Nótt. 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 Vista. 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 Hættulegt. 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 Virðingu. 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 Ráðgáta. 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 Lána. Lána. Snofi. Snofi. Hjarta.
Hjarta. Hala. Hala. Tungl. Tungl. Nótt. Nótt. Vista. Vista. Hættulegt. Hættulegt. Virðingu. Virðingu. Ráðgáta. Ráðgáta. Lexía. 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 Kalt. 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 Dagatal. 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 Eiga. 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 Porca. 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 Hunang. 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 Bekknum. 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 Póstkort. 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 Til. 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 Virkni. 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 Lexía. Lexía. Kalt. Kalt. Dagatal. Dagatal. Eiga. Eiga. Porca. Porca. Hunang. Hunang. Bekknum. Bekknum. Póstkort. Póstkort. Til. Til. Virkni. Virkni.
Dýr. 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 Blokk. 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 Kalkútt. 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 Nýtt. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Kaka. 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 Forseti. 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 Fyndið. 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 Píanóleikari. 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 Nafn. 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 Blokk. Blokk. Kalkútt. Kalkútt. Nýtt. Nýtt. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Kaka. Kaka. Forseti. Forseti. Fyndið. Fyndið. Píanóleikari. Píanóleikari. Nafn. Nafn. Fátækur. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Internetið. Internetið. Internetið.
Internetið. Selja. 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 Vel. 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 Hægur. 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 Engin. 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 Umönnun. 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 Skál. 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 Fátækur. Fátækur. Berg. Berg. Í gegnum. Í gegnum. Internetið. Internetið. Selja. Selja. Vel. Vel. Hægur. Hægur. Engin. Engin. Umönnun. Umönnun. Skál. Skál. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Töflu. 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 Veikur. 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 Staðreynd. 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 Láta. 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 Reikistjarna. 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 Merki. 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 Bróðir. Bróðir.
Bróðir. Bróðir. Þjónusta. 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 Senda. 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 Nú þegar. Nú þegar. Töflu. Töflu. Veikur. Veikur. Staðreynd. Staðreynd. Láta. Láta. Reikistjarna. Reikistjarna. Merki. Merki. Bróðir. Bróðir. Þjónusta. Þjónusta. Senda. Senda. Sapp. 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 Uppáhalds. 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 Rafræn. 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 Herra. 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 Mistakast. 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 Annar. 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 Halló. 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 Snjallt. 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 Próf. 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 Skokka. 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 Sapp. Sapp. Uppáhalds. Uppáhalds. Rafræn.
Rafræn. Herra. Herra. Mistakast. Mistakast. Annar. Annar. Halló. Halló. Snjallt. Snjallt. Próf. Próf. Skokka. Skokka. Vísindamaður. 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 Tannlæknir. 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 Sögulega. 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 Breyting. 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 Langt. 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 Miði. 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 Aftur. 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 Vondur. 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 Passa. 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 Muna. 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 Vísindamaður. Vísindamaður. Tannlæknir. Tannlæknir. Sögulega. Sögulega. Breyting. Breyting. Langt. Langt. Miði. Miði. Aftur. Aftur. Vondur. Vondur. Passa. Passa. Muna. Muna.
Gerast. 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 Veltu. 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 Æðislegt. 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 Hratt. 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 Drottning. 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 Smellur. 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 Skordýr. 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 Undarlegt. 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 Betla. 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 Öryggi. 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 Gerast. Gerast. Veltu. Veltu. Æðislegt. Æðislegt. Hratt. Hratt. Drottning. Drottning. Smellur. Smellur. Skordýr. Skordýr. Undarlegt. Undarlegt. Betla. Betla. Öryggi. Öryggi. Heppni. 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 Picking. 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 Severe. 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 Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði.
Sjálfboðaliði. Í. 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 Endurvinna. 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 Sóun. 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 Snjór. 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 Sterkur. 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 Halda. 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 Heppni. Heppni. Bygging. Bygging. Sifjaður. Sifjaður. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Í. Í. Endurvinna. Endurvinna. Sóun. Sóun. Snjór. Snjór. Sterkur. Sterkur. Halda. Halda. Hætt. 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 Bolti. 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 Miða. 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 Fullur. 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 Móðir. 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 Súpa. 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 Spurning. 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 Umhverfi. Umhverfi.
Umhverfi. Umhverfi. Beint. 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 Þurrt. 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 Hætt. Hætt. Bolti. Bolti. Miða. Miða. Fullur. Fullur. Móðir. Móðir. Súpa. Súpa. Spurning. Spurning. Umhverfi. Umhverfi. Beint. Beint. Þurrt. Þurrt. Vera. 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 Efni. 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 Allir. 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 Blæs. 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 Byggja. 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 Leikfang. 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 Heyra. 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 Hringur. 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 Skilaboð. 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 Sína. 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 Vera. Vera. Efni. Efni. Allir.
Allir. Blæs. Blæs. Byggja. Byggja. Leikfang. Leikfang. Heyra. Heyra. Hringur. Hringur. Skilaboð. Skilaboð. Sýna. Sýna. Lá. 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 Veður. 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 Vægt. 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 Garður. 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 Þrettán. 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 Ljóð. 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 Sjampó. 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 Hava. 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 Forrit. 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 Fortíð. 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 Lá. Lá. Veður. Veður. Vægt. Vægt. Garður. Garður. Þrettán. Þrettán. Ljóð. Ljóð. Sjampó. Sjampó. Hafa. Hafa. Forrit. Forrit. Fortíð. Fortíð.
Hermaður. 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 Máltíð. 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 Fáir. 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 Við. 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 Fættur. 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 Staða. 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 Hlaupandi. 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 Skrifstofa. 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 Ég. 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 Skaða. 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 Hermaður. Hermaður. Máltíð. Máltíð. Fáir. Fáir. Við. Við. Fættur. Fættur. Staða. Staða. Hlaupandi. Hlaupandi. Skrifstofa. Skrifstofa. Ég. Ég. Skaða. Skaða. Menga. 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 Eðli. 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 Stundum. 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 Björt. Björt. Björt.
Björt. Peninga. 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 Listamaður. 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 Teiknimynd. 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 Klippingu. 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 Yndislegt. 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 Hrista. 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 Menga. Menga. Eðli. Eðli. Stundum. Stundum. Björt. Björt. Peninga. Peninga. Listamaður. Listamaður. Teiknimynd. Teiknimynd. Klippingu. Klippingu. Yndislegt. Yndislegt. Hrista. Hrista. Meðan. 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 Skýstla. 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 Ofbeldi. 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 Ský. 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 Rannsók. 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 Banani. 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 Ennþá. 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 Dæmi. Dæmi.
Dæmi. Dæmi. Síðan. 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 Stór. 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 Meðan. Meðan. Skýstla. Skýstla. Ofbeldi. Ofbeldi. Ský. Ský. Rannsók. Rannsók. Banani. Banani. Ennþá. Ennþá. Dæmi. Dæmi. Síðan. Síðan. Stór. Stór. Íta. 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 Bardagi. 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 Markmið. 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 Guð. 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 Skæri. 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 Vekkur. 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 Dreki. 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 Brut. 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 Kort. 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 Skoðun. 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 Íta. Íta. Bardagi. Bardagi. Markmið.
Markmið. Guð. Guð. Skæri. Skæri. Vekkur. Vekkur. Dreki. Dreki. Brút. Brút. Kort. Kort. Skoðun. Skoðun. Sem. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Gott. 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 Náttúran. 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 Borð. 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 Ástæða. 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 Markaður. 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 Klúpurinn. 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 Villtur. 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 Lif. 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 Sem. Sem. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Gott. Gott. Náttúran. Náttúran. Borð. Borð. Ástæða. Ástæða. Markaður. Markaður. Klúpurinn. Klúpurinn. Villtur. Villtur. Lif. Lif.
Asia. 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 Fast. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Era. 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 Klárt. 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 Gröf. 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 Upplýsingar. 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 Verkfræðingur. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Fótur. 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 Asia. Asia. Fast. Fast. Vegna þess að. Vegna þess að. Era. Era. Klárt. Klárt. Gröf. Gröf. Upplýsingar. Upplýsingar. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Hér að framan. Hér að framan. Fótur. Fótur. Úti. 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 Ták. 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 Vinnur. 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 Sólríka. Sólríka. Sólríka.
Sólríka. Sett. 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 Ódýr. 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 Flugdreka. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Leika. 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 Hvítur. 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 Úti. Úti. Tákn. Tákn. Vinnur. Vinnur. Sólríka. Sólríka. Sett. Sett. Ódýr. Ódýr. Flugdreka. Flugdreka. Slaka á. Slaka á. Leika. Leika. Hvítur. Hvítur. Skíði. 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 Ásamt. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Erfitt. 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 Hreinsa. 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 Hoppa. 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 Hlið. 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 Frá. Frá.
Frau. Frau. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Heilbrigt. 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 Skíði. Skíði. Ásamt. Ásamt. Draga frá. Draga frá. Erfitt. Erfitt. Hreinsa. Hreinsa. Hoppa. Hoppa. Hlið. Hlið. Frá. Frá. Flýttu þér. Flýttu þér. Heilbrigt. Heilbrigt. Hamborgari. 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 Niður. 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 Heppin. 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 Rafmax. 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 Eldur. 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 Málið. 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 Karlkins. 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 Clark. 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 Kjóll. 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 Lily. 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 Hamborgari. Hamborgari. Niður. Niður. Heppin.
Happen. Ravmaks. Ravmaks. Eldur. Eldur. Málið. Málið. Kallkyns. Kallkyns. Klerk. Klerk. Kjóll. Kjóll. Lillý. Lillý. Hækkaði. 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 Hæ. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Annar. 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 Fast. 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 Bókasafn. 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 Miðja. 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 Verða. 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 Leiðtogi. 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 Ljós. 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 Hækkaði. Hækkaði. Hæ. Hæ. Í burtu. Í burtu. Annar. Annar. Fast. Fast. Bókasafn. Bókasafn. Miðja. Miðja. Verða. Verða. Leiðtogi. Leiðtogi. Ljós. Ljós.
Myrkur. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Stærð. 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 Himinn. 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 Mála. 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 Hlusta. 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 Gult. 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 Heil. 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 Hestur. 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 Þú. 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 Myrkur. Myrkur. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Stærð. Stærð. Himinn. Himinn. Mála. Mála. Hlusta. Hlusta. Gult. Gult. Heil. Heil. Hestur. Hestur. Þú. Þú. Reykur. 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 Virðast. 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 Hávaði. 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 Vegabréf. Vegabréf. Vegabréf.
Vegabréf. Hjálm. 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 Smáralind. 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 Venjulega. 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 Now. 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 Munur. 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 Kona. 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 Reykur. Reykur. Virðast. Virðast. Hávaði. Hávaði. Vegabréf. Vegabréf. Hjálm. Hjálm. Smáralind. Smáralind. Venjulega. Venjulega. Ná. Ná. Munur. Munur. Kona. Kona. Sápu. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Benta. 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 Flugmaður. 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 Fyrir. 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 Hressa. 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 Eigandi. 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 Sjá. Sjá.
Sjá. Sjá. Vinstri. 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 Flytja. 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 Sápu. Sápu. Á meðan. Á meðan. Benda. Benda. Flugmaður. Flugmaður. Fyrir. Fyrir. Hressa. Hressa. Eigandi. Eigandi. Sjá. Sjá. Vinstri. Vinstri. Flytja. Flytja. Drykkur. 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 Finnst. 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 Banka. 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 Brenna. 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 Neitt. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fæða. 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 Líka. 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 Snjókarl. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Drykkur. Drykkur. Finnst. Finnst. Banka.
Banka. Brenna. Brenna. Neitt. Neitt. Fara framhjá. Fara framhjá. Fæða. Fæða. Líka. Líka. Snjókarl. Snjókarl. Í kvöld. Í kvöld. Höfuðborg. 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 Ungfrú. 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 Kasta. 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 Afsökun. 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 Athuga. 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 Þjótt. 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 Skoðunarferðir. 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 Horn. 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 Hiti. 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 Tengja. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Ungfrú. Ungfrú. Kasta. Kasta. Afsökun. Afsökun. Athuga. Athuga. Þjótt. Þjótt. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Horn. Horn. Hiti. Hiti. Tengja. Tengja.
Hundur. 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 Stað. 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 Ferðast. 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 Pólu. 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 Alvöru. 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 Heiðarlegur. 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 Dropi. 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 Forritari. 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 Leyndarmál. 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 Hrísgrjón. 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 Hundur. Hundur. Stað. Stað. Ferðast. Ferðast. Pólu. Pólu. Alvöru. Alvöru. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Dropi. Dropi. Forritari. Forritari. Leyndarmál. Leyndarmál. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Bardagamaður. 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 Krakki. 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 Velkomin. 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 Engill. Engill. Engill.
Engill. Erlendum. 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 Elda. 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 Kvísla. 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 Flugvél. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. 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 Bardagamaður. Bardagamaður. Krakki. Krakki. Velkomin. Velkomin. Engill. Engill. Erlendum. Erlendum. Elda. Elda. Kvísla. Kvísla. Flugvél. Flugvél. Finna upp. Finna upp. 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 Vinna. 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 Grípa. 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 Sapna. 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 Leiklist. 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 Hilsa. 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 Hlaupari. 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 Leið. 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 Leikstjóri. Leikstjóri.
Leikstjóri. Leikstjóri. Plast. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vinna. Vinna. Grípa. Grípa. Safna. Safna. Leiklist. Leiklist. Heilsa. Heilsa. Hlaupari. Hlaupari. Leið. Leið. Leikstjóri. Leikstjóri. Plast. Plast. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Frí. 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 Póstur. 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 Stoltur. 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 Kirkja. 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 Mikilvægt. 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 Kynna. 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 Bara. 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 Prósent. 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 Sjónauki. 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 Framtíð. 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 Frí. Frí. Póstur. Póstur. Stoltur.
Stoltur. Kirkja. Kirkja. Mikilvægt. Mikilvægt. Kynna. Kynna. Bara. Bara. Prósent. Prósent. Sjónauki. Sjónauki. Framtíð. Framtíð. Umferð. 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 Samskipti. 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 Takk. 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 Gráta. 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 Góður. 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 Lögfræðingur. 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 Vegur. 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 Fein. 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 Hvernig. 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 Tígristýr. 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 Umferð. Umferð. Samskipti. Samskipti. Takk. Takk. Gráta. Gráta. Góður. Góður. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Vegur. Vegur. Fein. Fein. Hvernig. Hvernig. Tígristýr. Tígristýr.